Sekarang main tebak-tebakan nama papa, oke? Nah, sekarang tebak yang mata mana mata. Pintar, dapat 1000 buat beli cilok. Nah, sekarang rambut mana rambut. Pintar, dapat lagi 2000, lumayan buat beli susu. Sekarang mulut mana mulut. Pinter ya, dapat 2000, lumayan buat beli es krim. Tinggal 2000 lagi nih terakhir. Sekarang patuk mana patuk. Bukan patuk itu, tete patuk yang ini, tete yang ini nih namanya patuk. Mana patuk? Iya, bukan. Bukan, tapi sama aja ya dek, patuk-patuk juga ya kan. Nih dapat aja, nggak apa-apa, ikhlasin aja buat beli bubur, oke? Cos dulu, berhasil, tete berhasil. Tete, cos dulu cos, apa-apa, berhasil sih, pinter. Salam papa. Pinter, oke mantap, pinter.